Domingo, ¿puedes aliviarme del bruxismo con estos 2.000 pesos? 2.000 pesos no es mucho, pero haré lo posible para aliviarte. Iré al supermercado más cercano, compraré una botella de 1.750. Uy, a tomar no, eso. No, Domingo, ¿cómo se te ocurre? La mejor decisión que he tomado este año es dejar de tomar. Lo que queremos conseguir de esta botella es el corcho. Lo vamos a usar para ayudarnos a abrir la musculatura, articulación de la mandíbula. Idealmente esto se hace en la ducha cuando el agua caliente nos está llegando a la espalda alta, así se relaja el cuello, los músculos que están asociados y la mandíbula. Corcho de forma horizontal por los molares hacia atrás y se va a mantener abierta la boca por 1 minuto. Después se va a introducir por el otro lado. 1 minuto. Si es que no tienes la mandíbula muy apretada, vas a poner el corcho de forma vertical en los dientes. Y si es que te cuesta abrir mucho la mandíbula, vamos a partir de forma horizontal en el frente de los dientes. Eso también se va a mantener alrededor de 1 minuto. Si quieres ir aumentando con el tiempo, hazlo progresivamente. 1. Vas a tomar un lápiz, lo vas a meter dentro de la boca y lo vas a llevar al frente y arriba. Así. 20 repeticiones. 2. Vas a agarrar tu cabeza por arriba